Suwak lah den makan dah. Kadang lah kan suat na den. Batigo anak damam dah lapar den lalita lamang gigi ya den mada tak lape-lape anak dari tangan den udah lama-lama sih dah makan nak mau gasu anak dah pacik lah anak ko bisa lo den makan bisa lo den mangalai Ngata na nyo ni kapo tu ada sampai lalu. tak mua nyo doda nan ketik manangi nan nomor dua manangi nan kadang mamanggi ya ba aca lo akaden lai suara den makan asal lah nyo Dem tak suat sekali ala benar pe lah. ya mangalu dah den suaan dah nak manga-manga doh suwa lah surang ada no kamu nyot makan dah. Suat na makan na den. Yo suwon jo lah. Dulu waktu naik pelaminan pas suwon den duduk makan pakai suntiang. Kini nak mua dah. Kan baca na mo tu lai. Makan lepek dia kan makan. Dulu beda je kini cerita ko. Ada na nuan. Andang mana nasib deh. Duduk di pelaminan. Basuh suwon den. Pas-pas dia makan. Oh, foto orang tentu lah yo. Nak dua orang motor den sambil makan udah. Udah tuh ambil muko. Den makan lah dua tinggal korina. Dia nak kek mana masuk ke hidung den. Benar mah. Tinggal nasi dan saya oleh.